Hey, dumela Thati ntsalake. Go ntse go ya yang ko location? He, dumela Pule. Tsotlhe di siame. E ya jang kgwebo ya gago ya ditiragatso tsa serala? Hey, Thati, dilo ga di tsamaye sentle le seng. Ga gona madi, ga gona mafelo a re ka diragatsang mo go one, batho le bone ga bana kgatlhego mo ditiragatsong. Tseo ga se dikgang tse monate tsala. Hey, ke felelwa ke maatla, wait. Ditshono ga diyo. Ebile mama o nkeme mo thamong o batla ke tsamaye ke ya Jozi go senka tiro. Pule, ruri tseo ke dikgang tse di seng monate. Nka thusa jang? Sure, sisi. Ke batla gore tsa botaki di gole mo motseng. Ke batla serala se ke tla direlang teng ditiragatso tsa botaki. Go kganye, mme le mmino go lele. Ke batla gore motse o bone boleng, mme o tle go lebelela ditiragatso. Ke batla le go duela disuga tsa me. Mme seo ga nkitla se diragala. Pule, fela seo ke monagano montle. Gongwe go ka direga, mme fela o ka se emele tshono gore e kokote kgorong ya gago. O itse maemo a rona sentle. Fela go tla direga jang, Thati? Kana ke lekile tsotlhe. Gore yana ke lapile. Dilo di nese bonolo le kwa kasi, mme fela sengwe se sentle se diragetse. Go ne go sena ditiro, batho botlhe ba lebile Jozi maboneng, mme di-taxi le tsona di tura gore bana ba ne ba tletse ka mebila, ba tlhoka tlhokomelo, gonne bagolo botlhe ba ile go batla tiro. Dijo le tsona e ne le mathata. Bagodi le bona ba sa tlhokomelwe, mme ebile madi a bona a kabelo go tswa pusong lona a sa lekana go ba ela tlhoko. Jaanong ga fetoga eng? Go fetogile rona Pule. Jaaka baagi, re ile ra tsebisiwa ka ABCD, e leng Asset-Based Community-Led Development. Re tsebisitswe ka mokgwa o re na leng matla ka teng jaaka baagi, go akaradiwa ka motlotlo a rona a morafe. Seo se fetotswe ka mokgwa a re iponang ka gona jaaka baagi, mme se fetotse sengwe le sengwe. Re tswile letsholo, ra ralala motse, mme ra o lebelela ka mokgwa o seng wa tlwaelo. Re itemogetse gore re na le matlotlo a le mantsi thata. Matlotlo a batho, matlotlo a tlhago, matlotlo a tsa madi, matlotlo a tsa loago, matlotlo a dithoto tsa loago. Bagolo ba motse ba butse sekolo sa bana kwa holong ya kereke, ebile bana ba setse ba tswile mo mebeleng, mme bagolo ba iponela le tsona ka ntlheng ya seno. Ka go ba atlegela dinane le ka metshameko, bagolo ba nela bana tshedimosetso ka ga ngwao ya rona le ka ko re tswang teng jaaka setšhaba. Go ne go na le karolo ya lefatshe e sa dirisiweng kwa sekolong, mme jaanong re e dirisitse go lema, mme ebile re kotola dijo go fepa morafe le go rekisetsa ba ba fetang kwa lebenkeleng le le fa thoko ga tsela kgolo. Ka gonne batho ka bontsi ba ne ba reka merogo, re ile ra simolola go rekisa dijo tse di apeilweng, mme bangwe ba bomme ba motse le bona ba dira dilwana tsa botaki ka dikgong le matlhaka go di rekisa kwa lebenkeleng. Ija, ruri re na le matlotlo a le mantsi. Ke eletsa fa re ka dira seo fano. Fela motho o simolola kae wena Thati? O ka simolola Pule. Simolola ka seo se itseng le seo na leng sone. Tla re dire lenane la motlotlo a motse wa lona. O ka rulaganya serala sa ditiragatso gongwe le gongwe a kere. A ga go kereke kgotsa holo ya sekolo o ka e dirisang, kgotsa tulo e ntlenyana e ka fa ntle e na leng moriti wa ditlhare? Go lefelo la tsa botaki, mme fela le dula le notletswe, ebile ga go ope yo itseng gore ke mang o nang le dinotlolo. O itse o nepile Thati. Kereke le holo ya sekolo ga di dirisiwe bosigo, ebile ke itse moruti le mogokgo. Le kwa serapeng sa boitapoloso go lefelo le le nang le moriti wa ditlhare. Nka rupelela bana ka tsa serala fa sekolo se tswa, mme sekolo sona se mphe holo go ipaakanyetsa le go tshwara ditiragatso. Le gale ke itshwenyetsang ruri,
ga go ope yo o nang le kgatlhego mo ditiragatsong tsa serala. Bathong Pule, a o kile wa botsa mongwe fela gore ke eng ba sena kgatlhego? Selo se se botlhokwa ke go itse gore batho ba batla go kgatlhiwa ke eng. Mme mokgwa o le esi wa go itse seo ke go botsa mme o reetse. A mme botaki jwa me ga se ka ga se nna ke batlang go se taka, kana ke dira ka thata go taka. A o mphitise fa. A o batla go diragatsa ka seraleng sa botaki ka gonne o rata go diragatsa kgotsa o batla go ikungwela o iphidise go tswa mo ditiragatsong? Ke di batla di le pedi wena Thati. Ke tlhoka go diragatsa maikaelelo a me, mme fela ke batla batho ba duele go bona tiro ya me gore ke kgone go tswelela pele ke e dira. Kana tiro e ke lorato la me. Mme fela go a kgonagala Pule. O tlhoka fela go ithulaganya ka mokgwa o sele. O tlhoka gore batho ba kgatlhege go bona tiro ya gago. O tlhoka serodumo se sentle pele ga batho ba ka go ema nokeng. O tlhoka go dira tiro e ba e batlang pele ga o ka dira tiro e wena o e batlang. He, a o tsitsinya gore fa ke itse se batho ba se tlhokang mme ka dira tiragatso ka sona, ba ka tla go e lebelela? Eya, o nepile Pule. Seo ke kgato ya ntlha ya go ipapatsa. Go reetsa se batla seraleng ba se batlang. Ke teng mo matlotlo a gago a loago, le kamano ya gago le morafe di nnang botlhokwa teng. O tlhoka go dirisa dikamano tse go batlisisa gore goreng batho ba sa tle seraleng sa ditiragatso, le gore ba ka itumelela go bona eng. Se ka dira gore batho ba nne le kgatlhego. Iya, Thati. Go ya ka mokgwa o tlhalosang ka gone, e ka re ke tla dira sengwe go iponela tshegetso ya batho. Kana ke itse moruti, mokgogo le motsamaisi wa tikatiko ya setšhaba ba ka thusa ka go dira dipatlisiso. Ke tla rulaganya holo le morutabana, mme ntsalake o na le dipurugwana tsa mmino tse tsa di-DJ tse re ka di dirisang. Morwa Rene o na le kitso ya tsa tiriso ya mafaratlhatlha le didiriswa tsa maranyane, le ene a ka re tswa thuso. Mme fela ke duela jang badirigatsi le badiri ba bangwe? Nna ke iponela tuelo jang? Ija, wa bona, seo ke lenano le lentle la motlotlo. Simolola ka tlase, mme o ya jalo o gole Pule. Dira ditiragatso o le esi, mme boloka madi a ditekete go fitlhela o kgona go duela badiragatsi le badiri. O akanye gape ka maitemogelo a batla seraleng. Ipotse gore o ka dira eng se sengwe go dira madi fa ba tlile seraleng go lebelela tiragatso. Ija, Thati, tshedimoso e kana-kana. Go ntsi go ke tshwanetseng go dira. Simolola ka lenane la gago la motlotlo. Ke tla go nnela sengwe se ke se boneng kwa tsebeng ya internet ya Act Tlholo. E tletse ka tshedimosetso e maleba. Hei, ke leboga thata wena Thati. Go bua le wena fela go mpotse tlhaloganyo tota. Se tshwenyege Pule. Re tshwanetse go itse tikologo ya rona le go itse dilo tse re nang le tsona le gore re ka di dirisa jang. Gopola fela gore sedikwa ke ntswapedi ga se thata.